doslarım, búgin sizler menen Counter oyın oynaymız. Special Forces ǵoy bul. Ey, Special Forces Group 2 degen qossa. Hámmege sálem. Búgin sizler menen men, Mister Minecraft. Búgin ESK menen birge bir túsemiz dep. Ey, túsip atırsań. Shıǵa, давай, shıq, bol, shıq. Ya, bol, shıq. Oy, atıp atır, atıp atır, atıp atır, atıp atır. Ana, biyikte turǵan eken ǵoy. Counter-terrorist win. Victorious. Polnıy kórinedi eken ǵoy. Polnıy kórinedi eken ǵoy, ana. Qash, qash dep pa? Бля, 15% sekund. Qolım tırtılıptı. Iydi. E, awzıń jumsa. Biyikke shıǵayıq. Biyikte jaqsı kórinedi dep esittim.